Ako sugum moita manglaba Nakhre Academy ma arat khok krochore. Ngani kha ngoro protega koden cheden boima 9 number chapter tapmatra o tap namena jaisa hingle isa ngoro chaphe phu. Okay, ngoro dema chapter name protega tapmatra ar tap ngoro de thaku labse nale rabu. Ak pathma ngoro chap chapate de tap jao khole, ebe kapate tapmatra jao khole ngoro kregeme. Tap jao khochole. Tap mar mana rugasa probe choge, pukcho khore tap. Tap jaro, tap khore energy. Okay, energy ba shokti. Shokti ami form hire. Se alok shokti phanere, shobdo shokti phanere, tap shokti phanere, abar ami bibhob shokti, goti shokti, ami energy ma form hire, ami arong hire. Ye pat ko arong pha teka ngoro ma pare tap. Tap mane pare apu, along, isang pare tap. Kola ngoro na bubra ma jodi ngoro reni bechuge, ninga niro ya tap lar, ngoro pha teka ngoro do ya tap chekere, ngoro pure. Pa ngoro mram here pha te me jono, thomong kya khaja piaro, mui thomong o mejong piaro ngoro kya tale. Mui toiro o maya tap che ya apu cho thero pete ngoro thesa. Ha, thomong kya kete, mhala. Loka e je tku energy, energy cho pete ka ja piaro, ya to pete tku alo lote. Energy characteristic e energy ja khole ngoro. Ya to pete tku alo lo hare. Mhala. To e ma ngoro ma apu ma de tap, ya sa tku pete energy. Ya sa pete main cheka. Agu tap ga na libe, ya sa tku energy, okay, de tapmatra ja khochole. Tapmatra. To tapmatra pha teka, tap pha te energy, tapmatra pha teka, ya parameter ba ya su, ja su pha teka, ma khu we, jodi kolo, hra ma yu ha be chuge, ya energy ba tap cho adola hulo, mo ke adola, dega tap adola hulo, ye sa pha te ya to determine lote. Ye sa pha teka temperature khore. Okay. Okay, temperature ma, ya tuma akyam joro, ya tuma tapmatra akyam joro. Kol hna ku we, de wen, kuma temperature pha teka T1, de tuma temperature pha teka T2. Okay. Okay, agu jodi, de hna ku we ngo jodi, hra ma, yu ha be chuge, ya tuma tku, ya tapper ekta adan prodan phrabo. Hoile tu degani kichu tap, mane energy, ado prong hu, ba dema energy che ado prong hu. Okay, desang oro practical ma jo piaram rang le. Kola nga bo pha teke joint ku hire. Joint jo pha teke pabulo. Joint nga koin be chuge, nga ma pha te pabulo tu ire. Jo pabulo tu iro, jo le chuge, ye joint ma jo sa temperature hi le, temperature le high. Ara nga kain thama jesa temperature le, isa pare low. Ye kichu pha teka, ya high temperature ga energy cha nga kain tha lare kichu nga pha te isa pabulo tu ire. Okay, o ja pha ro, duma tapper ekta adan prodan energy transfer pha te tku chega ni a tku chega. Okay, e je nga kain thaka energy ya joint do la hulo ba naki nga ma ya joint ga energy do nga do la hulo. Isa depend lo cha pha teka temperature thama na lo. Okay, taper adan prodan nga jodi probe chuge nirbhor kore tapmatra upor. Accha, orthat tapmatra tuma miya hole, amiya tapmatra ga niro, amiya temperature ga niro, ngoro pha teka lower temperature to energy te lare. Agu, dema tku phoden chega pha teka, important chega pha teka. Dema temperature suppose nga jodi prore, da jao. Mane temperature T1 che pha teka T2 teka, this ma temperature miya, tar mane energy che pha teka ajong pera adu la hode. Higher temperature ga niro lower temperature do lare. Na lo. De, disang pha teka T1 agree temperature miya, miya ni do lare. Agu disang actually depend ma lo, this ma jalhau thi energy hi le. Mane this ma jalhau thi a hi le, a miya ga niro, energy miya ga niro, ni do la pha isa maha. Borom pha te jas ma temperature miya le, jas amiya pu le, amiya pu chuga niro pha teka, ane pu chu do pha teka, energy cha lare. Nga example prame. Example chama jono. Kola nga ma, e hi mhola e, si piaro ngoro work pha e le. E tku hi re, ara nga ma kola tku duma pha teka thesa hi re, ri hi re. Okay, e ko, nga pha teka daga mun phiang de na mun ta, de sang le pha teka phiang de na mun ta. Phiang de na mun ta, bicha de sugule 2 minute mun ta, de sugule pha teka 2 minute nga pha te mun ta tibi. Okay, desanga normal. Jepota desu jaho te energy de, A jesa energy ra hole, desu le same amount of de rich energy ra ho. Desanga ngoro na lebe. Holo, jaho te pura hole, desu le jaho te pura ho. Kintu desu protega desu ma temperature cha, desu mia pu de. Nga jet pura namni kore me rigu koi lo mo ka de A ko koi lo. Lo ngoro common sense kore. Ngoro A ko koi ho, A mia pu ho, ara rigu koi ho, ri sa pu ma. Na mini ma. Holo, lo desu ma joho cha mia har. Same amount of energy, energy te kya te kite yes ma temperature cha mia hari. Temperature mia chu yes mia pu hari. Pu chu ja har ngoro jodi agu ye A chu go de rido, ye A chu go de ma khyale pe chuge, ri the ma thele pe chuge. Energy ke te kya te bi, kintu ye A ka ni energy cha de rido piano la le bi, rido aku, ile pale che de ye tu krang pi le bi energy cha aku tu go, ye tu krang pi le bi rido. Mane idama tu energy transfer tu phra ho. Okay. Okay, nga jesa pro kena shapo tega. Tukhu we ma jakha po tega energy transfer phra hole. Isa depend lo tu pura temperature thama. Jathu amia temperature hile, ya tu pura any temperature do energy te transfer lo te. Desa depend malo, ya tu ma jalhau ti a hile. Jala phra ne re. Nga ma di temperature cha mia re, di temperature ne re. Lagi energy tega, of course, du la. Da jana phane re, ya tuma phai tega kala 10 joule hire, da tuma phai 5 joule hire, energy cha ni. Kita ni chukle ta ya mia do, ya tu energy cha aro pibo, jodi temperature mia le chukle. Desa phai tega, tap, ma tapmatra, basic chaga. Orthat, tap phai tega energy, tapmatra pore yujon khu we, jasa pore ke propi re, ye energy ta khu we, hang do la be chuke, ye energy a cha jabra to prong le, isa depend lote. Okay? Okay, ngoro dekho phai se pore ke tap sonchalon. Mane ngoro ka pore heat cha pu se pore to khu chaga ne to khu la re. Ebong ye la cha depend lote pore ke, jatu por depend lote ro, isa pore ke temperature, mane tapmatra upor depend lote, orthat high temperature, lower temperature heat cha transfer pete. Numa energy jalo hile, isan depend malo. Ara pete ga, ara ko pute chika de class pro che pete ga, desu do, desu do gala habe, higher temperature, lower temperature. Laga nga jodi pore, de temperature te kya te chuge, japra pore. Laga de temperature, de sa ko wa temperature te di himbe chuge, ya tuma kono energy transfer from. Okay? And desu lo kala 20 degree Celsius, desu 20 degree Celsius te kya te pu be chuge, ya thoro pate kono tiya tiya heat adan prodan malo. Ebong jodi desu higher temperature, desu lower temperature chugle to, desu ko niro desu heat pire ko desu ma temperature ne labo, desu ma temperature heat ra ase, temperature po labo. To desu ma niro pora emon kuch gama labo, ya thoro te dibe. T1 ebong T2 jaga pore ga, te di phra hole, dekha pore kono heat transfer phra hobe. Jalhau thi khi ethor ma ya heat, temperature difference hibo, jalhau thi pore ethor ma tiya ka tiya pore heat euro hibo. Orthat higher ga niro lower, ta khali pore lower temperature ga niro higher temperature te heat mala. Totokhon porjonto labo, totokhon porjonto nga ma pore tega ethor temperature te di ma phra. Okay? Okay, je tukhu chaga niro aro tukhu chaga je heat la re. Sa majo majo piano la hoile. E la hoile pore song ne jesa piano la hoile. Tukhu khore pore poribohon, a tukhu khore poricholon, a tukhu khore bikiron. To jesan jago prochole. Poribohon prochole pore tega, jesan pore tega solid, mane kothin podartho to ma pore poribohoner madhyome ya heat ro majo la re. Kola nga pore nga ma tukhu sembo hire. Ya sembo pore nga daga jodi mun toite chuge. Mun toite chuge. Tana hingka pore nga jodi daga nga lana koi be chuge, de side gale pore tega, nga puyong tui ribe. Mane daga heat che pore ajong pero la hare. Te isa cha majo phra ro. Isa phra che pore tega, kola de angro kothin podartho, mane ki gen wer mane, majo le ye onu, him holo onu. Onu ro pore ijong de. Mane onu ro pore ga apa, apa, apa. Mane ngro te che pore ga, a kung che wen pore onu na gothito holo. Ya onu ro pore te nga ijong consider lo pe chuge. Nga daga mun toi pe chu pathma heat ra pe pore de onu ro ra de. To onu ro ra pe chu ethor pore kinetic energy ra re. Holo. Mane ethor goti shokti ra re. Goti shokti ra pe chu ethor pore ga lo te be. Lo re pu, mane energy ra pe chu onu ro pore mane bri be, ba lo te be, chota choti lo te ethor. Ethor lo pe chu, ethor na aro kola de sung ku pore ga pul habe, de sung ya pul habe. To ethor jodi ado, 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 ado lani be chu. Hama hin chu ethor na le aho. Abo chu ngoro kre, ngoro ala khe ala point, aja point le pore tega ma ja phra li, ala chu puro pore te. Mane ake dua ghorshon puro pore te. Similarly, Ngama de atom ro jesana hile onu ro yasro jodi dega heat na raro yasro bri ro pare desro na ape cho, desro le pubu be. To yasro le pubu cho energy rape cho, yasro le atya ko pubu. E sire le jom piaro tya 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 puru la pe cho, ya shansa Debrato rape. Debrato jaha ra le, desro le Debrato le jaha le ya onu ro le pula le hole, ya kha kote ngoro isha pu yo tuire. Orthat se kohin podartho phetega, atom ro phetega, heat raro, ya heat ya to ima atom ro, ima puro, esa pore japha ro, sram tu aro pubu lo te, ye tu sram lo te, je pera esa continually phatebe. Next, ngoro pro che phetega, de poricholon. Poricholon asuma phra ro, poricholon phra che phetega, liquid ebong gas. Mane, rik type, mane re, ebong ere bolte je kono phane kerosene le phane re, esa pate PRL le phane re, ba pate esa ri le phane re, mane liquid ebong gas, mane liquid, jesana hile. Ande tu pore poribohon phache phetega solid medium ma phete, ake poricholon phache phetega liquid and gas ma phete. Ake poricholon che majo phetele. Ako poricholon che phache phetega, nga de je pera chunjan hare, chume chume jot kuche ga nga chunjare. Jot kuche ga chunjare, dama atom ro phetega, ngoro sire phetega liquid ba gas ma phetega, ya atom phetega ui ui ma nire, hala, de je pera nire, suppose. Okay, detu ko jodi nga heat pi be choge, detu ko jodi kono heat pi be choge, ya to phetega de atom ro jale brihu cha habe, tiana ti aka habe. Aka be cho ja phra ro, de chaga cha, ya to puro phete ja phra ro, ya to ro krang ro phre libe. Tok ya to ro phetega, de chaga cha sim hila pon, ya khra ku je atom hile, ya to ro phete aro ui ui do la libe. Do, ma de su, do la libe. Do, jo pian la libe. Lo de to ro chaga kri hare. Mane, ya to ro kola ngoro lunga ya rung tur mani re. Thak ngoro pro che phetega, ngoro magu tenga hi re, ngoro tenga re abe ngoro lunga ya phale de tur mani be, ngoro aro krang ni be, arat ku rung ni be. Orthat ngoro phetega lunga ya, nga ya hi re, ngoro phete chaga ami ayu re. Ya atom ro mole similar case. Ya thoro phete energy re acho, ya thoro phetega tiana tia aro japha ke tero, ya thoro at phe krang ni ge tebe. Krang ni be cho ya thoro phete amia chaga ayu re. Toke dama thu relation hi re. Ghonotto namene thuku chega pore, ghonotto equal to bhor by ayoton. U ghonotto gode sompon hore songkha, onur songkha, mane nga proche, onur songkha, baba onur bhor, jol pon hore, onur songkha, nga just songkha na represent lomo, songkha. Mane nga khu ba khra khu hire, ya to divide by ayoton. Agu, ngama atom number ga fixed. Ayang kala ta na sum, agu, acha, ayang le khonalung hine, agu le khonalung. Just difference pata ayang khonalung ja jaga yuli le, nga pata agu pata amia jaga yule. Okay, dama songkha cha fixed. Kintu ayoton cha pata ayang cha tha, agu kril habe. To ayoton na de ghonotto na somporko cha pata byastonnupatik de. Orthat ayoton kri be choge, de ghonotto cha ne ho, ar ayoton ne be choge ghonotto cha mia ho. Okay, japra bro, de, dama prateka ayoton jehetu ngama mial hare, ayoton jehetu mial hare, ngama ei ghonotto cha nela libe. Tar ortho japra ro, heat pi re nga, atom ro amia chaga yu re, amia chaga yu chage to volume, ortho jehetu ayoton mial hare, ayoton mial chage to ghonotto ne hare. Ghonotto mane jare to ro krang ro negative. Ghonotto miare mane jale churo nigete, ghonotto ne mane krang nigete. Go krang ni besi, ya soro ka pure mhalai. Pure cho ya soro side ma aro atom mihilo, debra to aro fishe jo pero mihilo. Hire, ya side ga damale hire, damale hire, damale hire, side ga ar chale, mane atom hire. Ya atom ro ja piang ro, damaga jehetu tukhule heat lembi, tukhule mpi. Damaga ya soro normal ekta sama jong tu piano hingete. Te dama ghonotto hilire. Te de jaga pare ghonotto che nel ha de. To agu japha tero je kono sapya lumale kyam jole. Ngoro ak ke puro thiro ni che thang ngoro pise krang ngoro pise ni bese ngoro to ni hu kore mholo. Thoke e gas ba liquid ma molecule or e thoro ma atom ro le jo. E thoro high density, mane high ghonotto, mane ucchotor ghonotto chaga ga ni ro e thoro japya kya ro. Ya ja chaga ma heat re karone ja chaga ro phatega, mane ghonotto nil hale, ye do phatega la kya re. Na le blo. To la kya ba choge, de sule do la kya re, de sule do la kya re, de sule do la kya re. Lako ye thoro do la kya ba choge, de thoro do la ra ho. Mholo, orthat Mane li, ngaro thabawa ma li ma jok phatele, li phate tku chega ma pure choke, ya ma phate ga density nil hare, nil hare, ya side gal niro chega ga phate ya tuma, ya do la pale tebe, ya mamra li ro phate apu chega do la re, apu chega la che ekta air flow phate. Thik similar case phate male i jok phate bo ekla. Mane tomar lower density, mane kom ghonotto, ya kom ghonotto do phate ga, beshi ghonotto ga atom ro do la re, ya thorle do la re, tomar phate taper ekta adan prodan phate. Okay? To ye sang phate ngoro ma poricholon. To ngoro je li la re, sale one kind of tomar je ngoro mra ro li la re, jhole cho de jaga ma jodi pure cho, thu ga ya mra chega ga li ro ado la pale tebe. Karon tomar pucho mane tomar phate ga density che nil hare, mane ghonotto che nil hare. To ye jok phate kichu ngoro de ngoro li la re. Okay, li la re, li la re ye jok phate. To de sang phate poricholon, ar tku phate ga bikiron. Bikiron ja prochole. Agu ngoro jesam ya yanga tap soncholon moja pere heat kuga ne to kula ga tele. Esa prabhav to ngoro pore already na ku pole pe, poribohon, poricholon. Poribohon pore asuma pore kothin podartho phate, poricholon phate phate liquid ebong gas ma phate. Bikiron che phate ga ar tku khra. Bikiron che ma jano poribohon ma kintu ekta poribohon prabhav to kothin madhyom jehetu pore, mane kothin ekta podarther moddho diye ya to heat che la re. Abar poricholon ma jok phra ekta liquid medium lo re. Liquid medium othoba gas medium, yegani ro phate ya heat che la re. Ode bikiron che phate ga, bikiron ma kono medium ma lo. Kola ngoro kola khrina la bo choge, ngoro tku nabrang la ra bo. Isa nabrang phate ga medium. Okay. Okay, just plane ro la bo, aeroplane la bo, ito medium jara, ito li medium. Okay, agu heat mane shokti je la re, shokti la che mane tku medium lo re. Agu ar tumi je thale phrane re, je phate ga bikiron, je sam phate ga kono medium lo, kono lem lo, ya toro kola ko jon la re. Jemon example phate ga ninga ni ro dek bado moja pe heat la le, isam phate ga one kind of bikiron ba radiation. Ya ninga ni ro, ninga kong agui ma, ngoro the kong agui ma. To yega ni heat che moja la le, ima ki ngoro ma li hin li lo, ya kong tha to kono li lem hi ima. Ima kono ngoro ya toro kono connection, kono kro le hin lo ninga ke bana kro lem hi. Kintu ya sa che la re be. To i la che system go khore, phate ga bikiron ba anglo khore radiation. To de sang phate ga tku wainga ni ro ar tku wai moja pe heat transfer phatele, yesa moja moja phanele, yesa song phatele ngoro de sama chongbe. Okay?